Baengh orn ndorm oc, yietc zungv mbuo jiez sin oc, sin ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Wuov norm leiz-baaix jangx jienv wuov, weic zuqc wuov maaih snow daaih mbuo mv haih duqv buangh lorqc, mv baac dor-ziec Ziouv Tin-Hungh oc, bieqc norm leiz-baaix buatc camv dauh mienh muoz doic camv nyei liuz, bun mbuo lengc jeiv nyei. Yie lorz duqv mangc deix YouTube maaih dih norm wuov jiu-baang, dih norm deic-bung nyei oc, buatc ninh mbuo za'gengh wuov norm ziangh hoc mv baac buatc ninh mbuo qangx maaih mienh camv dauh nyei jorm nyei oc, ceng Ziouv Tin-Hungh oc, za'gengh longc hnyouv nyei. Buatc ninh mbuo ceng Ziouv Tin-Hungh naaic, za'gengh longc hnyouv nyei ceng Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm mbuo oc, fih hnangv nyei oc, mbuo lengc jeiv nyei mbuo ganh oc, mv zeiz ga'hlen haaix dauh, mv baac mbuo buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, ceng Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm oc, bun mbuo hnangv naaic nyei oc. Ceng Ziouv nyei mbuox. Ziouv nyei hnyouv namx haic, yaac leih duqv meih gox haic. Mv baac meih nyei hnamv bun yie maiv goiv yienc. Ziouv, yie gueic jiex ndaauv, buangh nzengc mbuo horngh gamh nziex. Yie longc m'nqorngv taaih meih jaaix haic nyei mbuox. Ceng meih nyei mbuox. Ceng meih nyei mbuox, cing nzengc, cing nzengc. jiex nernh njoux dauh Ziouv, yie mbuo laengz Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo ih ndorm duqv yie mbuo nyei jiu-baang doic, hmuangv doic, jiu-baang yietc zungv lungh ndiev oc, gapv jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh ceng meih nyei mbuox. Dor ziec Ziouv Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa. Aamen. Mbuo mbuox Ziouv aac, Ziouv gengh buangv nzengc njang-laangc nyei oc, za'gengh longx haic bun mbuo nyei oc. Mbuo zueiz jiez duqv, norm ziangh hoc mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv fongc horc aqv. Mbenc mbuo nyei hnyouv fongc horc laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo nduov wuov diuh nzung haaix zanc bun yie jangx jaux, jangx taux nduov wuov Ziouv Yesu nyei sai-gorx aqv. Nduov wuov Yesu heuc taux ninh mbuo, ninh mbuo za'gengh nduov wuov muangx waac nyei. Yesu heuc taux ninh mbuo za'gengh bungx guangc ninh mbuo la'jeiv, ninh mbuo ganh nyei jeiv nyei ziex nyungc gong fai ziex nyungc aqv, buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Nzunc baav mbuo baamh gen aqv, nzunc baav mbuo COVID zoux mbuo lueic. Mbuo ganh mv zeiz gorngv ga'nyiec, mv baac ga'nyiec mbuo ganh nyei mienh haih lueic nyei. Bun mbuo jangx taux nor, mbuo jangx jienv oc, Ziouv Yesu benx mbuo da'yietv. Ziouv Yesu benx mbuo da'yietv. Ziouv Yesu benx mbuo da'yietv oc. Diuh nyungc mbuo haih siev duqv nyei, paav taux ziangh hoc mbuo zuqc buangh Ziouv Yesu, buangh mbuo Tin-Hungh, mbuo jangx jienv mbuo ih ndorm mbuo a'hneiv nyei njang-laangc nyei fongc horc siev duqv nyei nyungc oc. bun mbuo jangx taux Ziouv Yesu zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax. Naaiv benx mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv. Dongh ninh liouc nyei nziaamv maaih hatc maaz, dongh ninh liouc nyei nziaamv hingh jiex daic nyei qaqv, ninh liouc nyei nziaamv bun mbuo haih duqv njoux, bun mbuo duqv siang ziangh maengc. Baengh orn ndorm mienh muoz, mbuo leih mv duqv buangh doic yietc norm leiz-baaix liuz haiz lauh deix nyei, mv hiuv duqv mbuo haiz hnangv nor mv bei. Yie mv duqv caux mbuo zoux leiz-baaix yiem naaiv gapv doic yietc norm leiz-baaix naaiv zanc naaic haiz hnangv jaax lauh lauh nor. Mv baac ih hnoi mbuo daaih taux naaiv mbuo buatc ninh mbuo tengx mbuo zorng dorngx nzueic nyei mienh laengz zingh. Naaiv se mbuo buatc mba'nziu, maaih mba'nziu camv norm nyei ndiux jienv naaiv. Se jiex daaih norm leiz-baaix se benx hnamv nyei hnoi ninh mbuo dingc daaih. Yiem Meiv Guoqv deic-bung benx hnamv nyei hnoi nor, ninh mbuo tengx zorng leiz-baaix dorngh nyei mienh nzueic nyei. Mv baac korv-fiqv deix mbuo mv duqv gapv doic yiem naaiv weic snow. Mv gunv hnangv nor mbuo buatc snow njiec daaih yaac nzueic gau oc. Yie aamx duqv fangx daaih an jienv wuov yie nyei Facebook gorngv mbuox mienh camv laengz zingh Tin-Hungh, buatc Tin-Hungh juix sorng njiec daaih dinh jienv la'hlopv nyei ndau, la'hlopv nyei jauv. Se gorngv mbuo mangc ih zanc mv haih sorng liuz naaiv ga'ndiev naaic ninh la'hlopv nyei, maiv jieqv nyei, caaiv haiz la'hlopv nyei. Mv baac Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei maengc njiec daaih hnangv sorng nor mbopv baeqc nyei, cing-nzengc gau mv maaih yietc nyungc la'hlopv, dinh jienv mbuo baamh gen la'hlopv nyei dorngx bun mbuo buatc nzueic nyei duqv ih ziex hnoi. Liuz mbuo yaac mv haih siou lauh, weic zuqc siou lauh daaih ninh yaac nyauv mbuo bieqc cuotv nyei jauv. Naaiv Tin-Hungh yaac korv-lienh mbuo aengx bun mbiungc njiec daaih bun sorng yuqc liuz bun mbuo aengx jiez gorn bieqc cuotv hungh hec. Naaiv benx yietc nyungc bun mbuo jangx taux Tin-Hungh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic bun taux mbuo baamh mienh. Nor mv gunv jiex daaih mbuo mv duqv ndo wuov juangc jienv hoc taux hnamv nyei hnoi, hnangv mbuo hnamv nzuonx nqaang camv hnyangx jiex daaih wuov nor, taux hnamv nyei hnoi naaic mbuo maaih lengc jeiv nyei wuic, mbuo mbenc lengc jeiv nyei program yiem mbuo nyei leiz-baaix dorngh. Mv baac jiex daaih naaiv mbuo mv duqv zoux se weic camv nyungc nyei. Mv baac se gorngv meih mbuo duqv muangx yie taan nyei Ging-Sou, yie duqv gorngv taux oix caux hnamv maaih haaix nyungc eix leiz. Oix se benx beih zaangc, beih zaangc nyei. Hnamv naaic yiem hnyouv nyei buonc. Liuz yie aengx gorngv taux gorngv maaih camv norm nyungc zeiv nyei, mv baac yietc norm nyungc zeiv bun mbuo jangx taux dongh piatv wuov deix wuov. Oix caux hnamv naaic mbuo zuqc dorh daaih zorpc jienv longc, juangc jienv longc yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo dorng jaa nyei jauv, yiem mbuo hmuangv doic. Oix benx da'yietv nzangh bun mbuo haih bieqc hnyouv taux hnamv. Liuz se gorngv haaix nyungc mbuo oix nor, mbuo ndo wuov nyei bun jaax-zinh ganh nyungc. Haaix nyungc mbuo hnamv nor, mbuo bun jaax-zinh ganh nyungc. Liuz yie dorh norm nyungc zeiv gorngv taux biangh. Se gorngv mbuo buatc biangh nzueic nyei, mbuo oix haic aqv nor, mbuo ndo wuov gaeqv norm biangh daaih longc fai gaeqv norm biangh daaih bun ganh dauh, fai mbuo gaeqv norm biangh daaih hnomv. Mv baac se gorngv mbuo hnamv naaic norm biangh nor, mbuo liemh jienv ninh nyei gorn yietc zungv naaic mbuo hnamv nzengc nor, mbuo dorh daaih goux jienv. Mbuo dorh daaih goux jienv, mbuo yungz jienv, mbuo fuqv wuom, mbuo an buonc, liouh lauh nyei duqv longc lauh nyei. Hnamv nyei gong naaic ninh bieqc duqv gauh ndo, tengx duqv mbuo gauh maaih ngaih touh, tengx duqv mbuo gauh bieqc hnyouv ndaauv. Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo se hnangv nor. Ndo wuov weic mbuo mv duqv buangh doic nor, yie hlaau diqv dien dongh jiex daaih norm leiz-baaix taan nyei zunh doz waac bun mbuo. Maaih mienh yiem ganh norm guoqv ninh mbuo duqv haiz liuz ninh mbuo yaac heuc yie fungx yie nyei PowerPoint bun ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo oix longc dorh mingh taan yiem ninh mbuo jiu-baang. Ih hnoi nyei ndo wuov hoc dauh se bieqc dongh wuov yie mbuox taux mbuo, mbuo kauv hoqc nyei yiem wuov ziangh maengc nyei gapv-jaaix. O, norm ga'naaiv bueix njormh yaac loh. Hnangv nor bungx ziec beiv. Ndo wuov nyei, mv haih nqamv ninh, mv haih heuc ninh nyie, ninh caux zei ndo wuov nyei hitv jienv kuonx fai njormh jienv nyei mv bei nor, zuqc leiz njiec daaih nqamv ninh nyie. Nyungc baav ga'naaiv naaic, ndo wuov nyei haih longc nyei mv baac mv haih nqamv nyie. Wuov power nzitv mingh mv bei oc. Ih hnoi nyei hoc dauh se ndo wuov tengx mbuo mangc taux da'luoqc wuov zaang sou, dongh wuov yie duqv fiev daaih mbuox mbuo gorngv taux ziangh maengc nyei gapv-jaaix. Da'luoqc mv zaang sou gorngv taux gapv-jaaix caux a'nziaauc doic. Gapv-jaaix caux a'nziaauc doic. Hnangv naaic nor dorh mbuo mangc deix taux ndo wuov norm hoc dauh. A'nziaauc doic maaih camv nyungc eix leiz bun mbuo oc. Se gorngv mbuo hnamv taux a'nziaauc doic joux waac naaiv, a'nziaauc doic ndo wuov nyei mbuo dorh Janx-Kaeqv nyei waac maaih joux waac daaih longc gorngv pong-youv. Mbuo mienh waac daaih longc gorngv pong-youv. Fai maaih deix ninh mbuo gorngv benx lorh gaeng doic. Mbuo maaih nyei fai? Mbuo yiem naaiv nyei mienh dauh dauh mbuo maaih pong-youv doic nyei fai? Liuz mbuo yaac maaih, fai mbuo maaih lorh gaeng doic nyei fai? Maaih nyei, mbuo dauh dauh zungv maaih nyei. Mbuo yaac qiemx zuqc. Mbuo qiemx zuqc gau nzaaux doic, qiemx zuqc gau lorh gaeng doic, qiemx zuqc gau pong-youv doic. Yie mv hiuv duqv mienh muoz, yie ganh naaic yie qiemx zuqc gau. Gorngv taux ndo wuov doic nyei jauv, ninh maaih camv yiemc doic oc, maaih camv yiemc doic. Yietc yiemc doic se ndo wuov doic nyei jauv naaic jiez gorn yiem hmuangv doic. Jiez gorn yiem hmuangv doic. Yiem hmuangv doic ninh cingx daaih nzaanx cuotv jangv cuotv. Yiem hmuangv doic gu'nyuoz, mbuo ndo wuov nyei aengx jangv cuotv benx muoz-doic. Se gorngv benx die benx maa hnangv nor, mbuo za'naaic mv maaih ndo wuov nyei, mv maaih fu'jueiv nor, mbuo za'naaic mv maaih wuov muoz-doic. Naaic benx hmuangv doic, benx muoz-doic. Jiex mingh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo maaih jiu-baang doic. Liuz aeqv, mbuo hlo daaih mbuo mingh horqc dorngh kauv hoqc nyei jauv mbuo aengx maaih, mbuo kauv hoqc nyei jauv mbuo aengx maaih ndo wuov nyei horqc saeng doic. Liuz aeqv, mbuo mingh zoux gong, zoux gong nyei ziangh hoc mbuo yaac aengx maaih ndo wuov nyei zoux gong doic. Ndo wuov mbuo ga'hlen, mbuo nyei da'luonh zuonv mbuo yaac maaih juangc laangz mienh nyei doic. Maaih ziex nyungc doic yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz dauh dauh mbuo haih heuc benx mbuo nyei a'nziaauc doic. Yietc nyungc maaih yietc nyungc longc jienv nyei jauv caux ninh nyei eix leiz. Yietc yiemc yietc yiemc doic, muoz-doic ninh ganh nyungc, ndo wuov nyei hmuangv doic ninh ganh nyungc, a'nziaauc doic, zoux gong doic, ndo wuov nyei horqc saeng doic, mbuo juangc laangz mienh benx doic nor, ninh maaih ziex nyungc doic. Dangh yie dorh mbuo mangc taux Ging-Sou. Yiem Loz Ging-Sou caux Siang Ging-Sou tengx mbuo ndo wuov bieqc hnyouv taux buo yiemc doic. Dangh yie dorh mbuo mangc taux naaic. Mbuo nyei doic se ndo wuov gauh camv se jiez gorn hnangv yie gorngv nor yiem hmuangv doic gu'nyuoz. Hnangv naaic Tin-Hungh zeix hmuangv doic daaih bun mbuo maaih yietc nyeic maaih gorn-buonv. Liuz hmuangv doic mv joux waac naaiv longc jienv haic bun Tin-Hungh. Tin-Hungh mv zeiz benx ndo wuov nyei, mv maaih yietc nyeic nyei Tin-Hungh hnangv mbuo duqv gorngv jiex daaih nor. Ninh zeix Aa^ndam daaih, liuz ninh aengx zeix Haawaa bun ninh longc benx auv, benx cai-doix, benx doic. Jiex mingh aengx maaih ndo wuov fu'jueiv maaih fun-faqv, yietc doic jiex yietc doic nyei nzipc jienv mingh. Mbuo mangc taux gapv-jaaix caux a'nziaauc doic nor, Loz Ging-Sou caux Siang Ging-Sou, mbuo zaah daaih mangc mbuo bun nqoi daaih nor maaih naaiv buo yiemc oc. Maaih ndo wuov buo nzangh, maaih naaiv buo nzangh ndo wuov nyei doic. Da'yietv nzangh se benx ndo wuov nyei nyunc duqv doic nyei guanh. Mbuo yietv maaih doic naaic ninh benx guanh aqv. Meih nduqc dauh lov nor, ndoqc ndoqc wuov naaic ninh haih benx guanh. Maaih doic ninh benx guanh. Hnangv naaic ndo wuov nyei, da'yietv mbuo zaah mangc Ging-Sou tengx mbuo mbaih, tengx mbuo ndo wuov nyei bun paaiv daaih nor, ninh maaih buo yiemc fai buo nzangh. Da'yietv se nyunc duqv nyei guanh. Meih nyunc duqv yie, yie nyunc duqv meih, cingx daaih haih benx doic. Se gorngv kungx yie nyunc meih hnangv, meih mv nyunc yie, mbuo maiv haih benx doic. Hnangv naaic ninh maaih nyunc duqv doic nyei guanh. Da'nyeic nzangh fai da'nyeic yiemc se benx mv daan nyunc doic hnangv, yaac maaih taaih ginx bun doic. Yie nyunc meih, meih nyunc yie, mv baac meih mv taaih yie, mv taaih meih, mbuo nyei doic nzengc siepv nyei. Mbuo nyei cien, meih nyei caux yie benx doic nyei jauv naaic ninh mingh mv duqv lauh nzengc aqv. Liuz wuov da'faam yiemc doic se benx nyunc duqv doic. Meih nyunc zieqv duqv yie, yie nyunc zieqv duqv meih, meih zipv duqv yie, zipv duqv meih. Meih yaac maaih taaih ginx bun yie, yie yaac maaih taaih ginx bun meih. Liuz mv daan naaic hnangv, aengx maaih hnamv nyei jauv bieqc daaih zorpc jienv. Maaih hnamv. Hnangv nor Ging-Sou tengx mbuo mangc taux ndo wuov a'nziaauc doic nor, ninh maaih naaiv buo nzangh fai buo yiemc. Daauh yiemc se benx liangv nyei, nyunc duqv doic. Mbuo maaih nyei nyungc naaiv ndo wuov nyunc duqv doic nyei naaiv camv nyei. Maaih deix mbuo mingh zoux gong doic, mbuo nyunc duqv weic zuqc meih maaih, meih haih zoux nyei gong, yie haih zoux nyei gong, yie haih bangc zuqc meih, meih haih bangc zuqc yie. Ndau wuov nyei yie zoux mv hingh meih daaih tengx deix yie. Fai ndau wuov nyei hniev daaih yie bouh mv duqv, yie qiemx zuqc meih tengx bouh, fai meih qiemx zuqc yie tengx bouh. Naaiv benx beih nyei nyunc duqv nyei doic hnangv. Liuz aeqv, zoux gong gu'nyuoz naaic, maaih deix mbuo kungx nyunc duqv hnangv mbuo ndau wuov nyei mv maaih taaih ginx doic yaac maaih nyei. Weic zuqc meih ganh fingx, yie ganh fingx. Yie caux yie nyei doic nor, yie mbuo daaih gorngv meih. Meih caux meih doic meih gorngv yie mbuo, meih longc meih mbuo nyei waac yie mv hiuv, yie mbuo longc yie waac meih mv hiuv. Maaih deix qiemx zuqc doic nyei qaqv nyei, mv baac mv maaih taaih doic. Weic gong-ziouv aapv mbuo juangc gong zoux daaih maiv haih fungc zoux, zuqc zoux gong yiem wuov norm guanh fai yiem wuov norm dorngx hnangv. Mv baac mbuo ndau wuov nyei mv taaih doic, mv baac mbuo nyunc weic zuqc gong-ziouv aapv mbuo. Mv baac se gorngv mbuo yietv maaih taaih ginx bun doic, meih taaih yie taaih meih, meih yaac gorngv longx bun yie, yie yaac gorngv longx bun meih, meih taaih yie nyei sienx fim, yie taaih meih nyei sienx fim, meih taaih yie nyei zong-zei, yie taaih meih zong-zei, ninh bieqc taux taaih naaic mi'aqv. Da'faam yiemc nor gauh longc ziangh hoc gauh aqc, weic zuqc da'yietv oix zuqc nyunc doic, da'nyeic daaih oix zuqc maaih taaih ginx bun doic, liuz da'faam hnamv doic. Hnamv doic. Yietv bieqc taux hnamv nor, ninh ndau wuov dorh mbuo tiuv mbuo nyei eix leiz fiem-fingx bun mbuo ganh caux bun ganh dauh mi'aqv. Yiem mv deix buo yiemc doic naaiv maaih yiemc baav longc jienv haic bun mbuo. Maaih yiemc baav doic ninh ndau wuov nyei mv longc jienv ndongc haaix, benx mbuo qiemx zuqc, qiemx zuqc. Nor mbuo oix mangc muonc taux mv deix buo yiemc doic. Da'yietv wuov yiemc se benx ndau wuov nyei, benx aiv, benx aiv wuov yiemc, benx hnangv janx gorngv nor on the surface, yiem ga'nyiec beih hnangv njiec ndo, benx aiv nyei, aiv nyei wuov yiemc doic. Mbuo haih mangc Ging-Sou yiem taux ndau wuov Da'yietv Hungh Douh. Mbuo mv mangc nzengc mv deix ndau wuov nyei Ging-Sou weic zuqc ninh maaih camv nyei oc. Yie an jienv naaiv gorngv meih mbuo eix duqv mangc muonc, meih mbuo ndau wuov doqc mangc. Da'yietv Hungh Douh da'7 zaang 13 mingh taux 14 yiemc. Mbuo buatc Yesu heuc Yu^ndaa, dongh maaic ninh wuov dauh sai-gorx, benx doic. Yesu heuc Yu^ndaa, yietc maaih mienh camv gau, mv baac Yesu heuc yietc dauh Yu^ndaa daaih benx ninh nyei doic, benx ndau wuov nyei liangv nyei doic hnangv. Liangv nyei doic setv mueiz daaih maaic ninh nyei Ziouv. Liangv nyei doic setv mueiz daaih haih nimc mbuo. Liangv nyei doic ninh hiuv duqv mbuo longx daaih, ninh maaih deix haih nimc mbuo, maaih deix haih pienx mbuo, maaih deix haih luv mbuo, maaih deix daaih caux mbuo ndau wuov juangc nyanc juangc hopv, ndau wuov hiuv duqv mbuo longx, haaix zanc mbuo mv yiem biauv, ninh haih bieqc mbuo nyei biauv, naaiv nyungc doic. Fai hnangv wuov janx waac heuc เพื่อนกิน, เพื่อนกิน se kungx bangc mbuo, douh mbuo lorz nyanc lorz hopv hnangv. Se gorngv ndau wuov mbuo mv maaih nyanc maaih hopv liuz nor, ninh mv benx mbuo nyei doic. Yesu heuc Yu^ndaa daaih benx ninh nyei doic. Nqa'haav Yu^ndaa mingh mv taux taaih ginx bun Yesu. Liuz Yu^ndaa mingh mv taux aengx hnamv Yesu. Se gorngv Yu^ndaa ninh ndau wuov nyei Yesu heuc ninh daaih benx doic liuz, ninh taaih Yesu benx hungh, taaih Yesu benx ninh nyei Ziouv. Liuz nor, setv mueiz daaih ninh hnamv Yesu, fungx hnyouv fungx maengc bun Yesu liuz nor, ninh mv haih maaic Yesu aqv. Weic zuqc hnamv joux waac, mienh muoz-doic duqv haiz yie gorngv jiex, hnamv se mbuo oix bun dongh mbuo hnamv wuov dauh duqv gauh longx mbuo. Aeqv, ninh mv zeiz hnangv naaic. Yu^ndaa ninh douh ninh ganh duqv gauh longx Yesu, aeqv, maaic ninh nyei Ziouv 30 norm zinh, hnangv mbuo hiuv Ging-Sou mbuox mbuo nor. Mbuo yaac aengx buatc yiem Da'yietv Hungh Douh da'7 zaang 13 mingh taux 14 yiemc, ndau wuov Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, Saa^lo^morn Hungh paaiv mienh mingh Tailakv Zingh dorh Hilaam. Hilaam nyei maa benx Napv^taa^li Fingx nyei yietc dauh auv-guaav. Hilaam nyei die zoux dongh siqv zaangc. Hilaam za'gengh maaih cong-mengh haic, maaih banh zeic, maaih buo dauh longc dongh siqv zoux nyungc-nyungc ga'naaiv. Ninh daaih taux Saa^lo^morn Hungh wuov yaac tengx ninh, tengx zoux ninh nyei yietc zungv gong. Mv dauh mienh maaih buo dauh longx, maaih banh zeic, haih longc dongh siqv zoux cuotv ziex nyungc nzueic haic nyei. Ninh daaih benx Saa^lo^morn nyei doic, benx aiv wuov yiemc. Weic zuqc ninh maaih ndau wuov nyei banh zeic, ninh maaih cong-mengh, ninh maaih nyungc baav dongh ninh haih zoux duqv longx wuov, liuz ziouc duqv benx hungh diex nyei doic. Mv baac kungx benx doic tengx ndau wuov nyei hinc banh zeic, hinc zoux gong nyei jauv hnangv, benx liangv nyei, benx ndau wuov beih zaangc nyei doic. Jiex mingh mbuo aengx mangc taux yiem daauh yiemc fai ndau wuov nyei daauh nzangc doic. Aiv wuov yiemc doic se benx jiu tong nyei doic nyei mienh. Aiv nyei doic naaiv benx mbuo jiu tong, ndorm muonz mbuo jiu tong gorngv waac. Yesu heuc Yu^ndaa daaih benx ninh nyei yietc dauh doic. Ninh oix ceix Yu^ndaa, bun Yu^ndaa caux ninh juangc gong zoux, bun Yu^ndaa buatc ninh, caux ninh juangc nyanc juangc hopv. Mv baac setv mueiz daaih, Yu^ndaa mv kangv benx Yesu nyei kuv doic. Yiem Matv^taai 26 zaang 50 yiemc, mbuo mienh waac faan daaih ganh nyungc diqv dien nyei. Ndau wuov janx waac nor, gorngv daaih aengx ndau wuov maaih joux baav naaic ninh mingh duqv gauh jangv deix. Mbuo mienh waac gorngv, Yesu gorngv, Youz aac, meih oix zoux haaix nyungc gaanv zoux siepv nyei, gaanv zoux siepv aqv. Wuov deix mienh ziouc daaih njiec buoz zorqv jienv Yesu. Naaiv dongh wuov Yu^ndaa. Janx nyei waac nor gorngv, Friend, friend, nziaauc doic aah! Meih oix zoux haaix nyungc bun zoux aqv. Yesu dorh jienv ndau wuov janx-baeng mingh, gorngv dorh mingh tov zuiz. Yu^ndaa dingc hnyouv maaic Yesu liuz, ninh dorh jienv janx-baeng mingh zorqv ninh nyei Ziouv Yesu, mingh taux wuov Yesu buatc. Yesu zungv hiuv duqv ih muonz haaix norm hnoi norm ziangh hoc Yu^ndaa oix maaic ninh, oix dorh janx-baeng daaih zorqv ninh, ninh zungv hiuv hiuv deix deix. Aeqv, dongh wuov Yu^ndaa dorh jienv janx-baeng daaih zorqv Yesu norm ziangh hoc, Yesu gorngv mbuox ninh, Nziaauc doic aah! Mbuo mienh waac gorngv, Youz aah! Meih oix zoux haaix nyungc gunv zoux aqv. Meih dingc hnyouv oix maaic yie wuov, gunv maaic aqv. Yie sueih meih maaic yie aqv. Yie benx meih nyei Ziouv mv baac bun meih maaic yie. Yietv jangx taux norm dorngx yie ganh haiz hnyouv mun nyei. Yesu benx mbuo nyei Ziouv, dongh hnamv mbuo, korv-lienh mbuo, siev ninh ganh nyei maengc bun mbuo wuov. Ninh aengx nqoi nzuih gorngv, Meih oix maaic yie gunv maaic aqv. Meih oix maaic yie gunv maaic aqv. Mbuo maaic Yesu nyei mengh ndongc haaix maac? Mbuo maaic Yesu nyei mbuox ndongc haaix maac? Ih jaax hnoi maaih mienh dorh Yesu nyei mbuox mingh zoux za'eix ndongc haaix hlo. Yesu gorngv, Meih oix maaic yie gunv maaic. Ei meih nyei hnyouv zoux. Weic zuqc Yesu daaih baamh gen, mv zeiz daaih lorz mienh fu-sux ninh, mv baac ninh gorngv, Yie daaih weic fu-sux meih mbuo. Jiex mingh mbuo mangc taux mbu'ndongx wuov yiemc, mbu'ndongx wuov nzangh. Da'yietv se liangv nyei, jiex mingh da'nyeic nzangh fai mbu'ndongx wuov nzangh, wuov yiemc doic. Mbu'ndongx wuov yiemc doic se benx jiu tong doic maaih taaih ginx bun doic. Da'yietv mbuo maaih jiu tong, meih maaih jiu tong bun yie, maaih jiu tong bun meih. Ih jaax hnoi jiu tong nyei jauv mbienc gau. Ndau wuov text waac, juiz waac gan Messenger gengh laengz zingh gau Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo mbenc gong, mbenc gong nyei jauv yie mbuo buangh doic gorngv waac jiu tong yiem ganh norm guoqv, yiem ganh norm deic-bung. Ndau wuov nyei mv zuqc ndortv zinh, heuc dinc fungx waac gan Messenger mingh fai heuc phone gan Messenger gorngv waac, mv zuqc ndortv nyaanh, gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Mv baac maaih mienh hnangv janx waac gorngv nor abuse, longc dorngc dongh Tin-Hungh bun daaih nyei jaa-sic. Da'nyeic, fai ndau wuov nyei mbu'ndongx, mbu'ndongx hoc wuov yiemc se benx jiu tong doic yaac maaih taaih ginx bun doic. Mbuo mangc taux nyungc zeiv oc. Mbuo mangc taux nyungc zeiv yiem da'nyeic Saa^mu^en 15 zaang 37 yiemc, aengx caux ndau wuov 16 zaang 16 yiemc, da'yietv Hungh Douh da'feix zaang da'hmz yiemc, da'yietv Zunh Doic Douh 27 zaang 33 yiemc, maaih ziex norm dorngx ndau wuov nyei bun mbuo buatc taux da'nyeic yiemc nyei doic benx hungh diex nyei doic. Mbuo baamh mienh naaic haaix nor haih nor taux ndau wuov hungh diex? Hungh diex naaic ninh yiem duqv hlang, ninh maaih ndau wuov hatc maaz haih lingc gau. Baamh mienh naaic mbuo la'guaih haih duqv mingh taux mienh benx hungh diex nyei doic. Mv baac da'nyeic yiemc se duqv yiem baamh mienh cuotv mbuo nyei dorngx mingh benx hungh diex nyei doic. Benx hungh diex nyei caangh laangh mienh. Mbuo mangc Yo^han 19 zaang 12 yiemc. Maaih yiemc baav mienh duqv benx hungh diex nyei caangh laangh mienh. Maaih yiemc baav mienh duqv benx hungh diex nyei doic, dongh hungh diex heuc doic. Hungh diex ganh mv baac qiemx zuqc doic. Hungh diex ganh mv baac qiemx zuqc mienh tengx ninh caangh laangh. Hnangv mbuo buatc naaiv Meiv Guoqv nyei hungh, Meiv Guoqv nyei president, ninh mbuo mingh gorngv waac yiem mienh camv nyei dorngx naaic, ninh gorngv nyei waac naaic gauh camv naaic mv zeiz ninh ganh fiev. Maaih mienh oix zuqc fiev daaih zaah mangc liuz, liuz mbuox ninh, meih gorngv mv nzunc meih oix gorngv waac bun mienh camv, dorng zuangx gorngv bun mienh camv naaiv, meih oix zuqc ndau wuov ei deix waac gorngv. Maaih mienh tengx ninh fiev, maaih doic tengx ninh fiev daaih bun ninh mangc jienv gorngv. Gauh camv dongh wuov ninh mbuo doqc, mbuo mangc dongh wuov ninh mbuo, ndau wuov nyei doqc jienv gorngv nyei waac, mv zeiz ninh mbuo ganh ndau wuov nyei hnangv nor mangc jienv mienh gorngv wuov. Maaih deix nor daaih gengh mv liouc, daaih oix zuqc mangc jienv ninh mbuo zeiv doqc. Maaih deix naaic weic zuqc ganh dauh fiev daaih, mv zeiz ninh mbuo nyei waac, ninh mbuo oix zuqc mangc jienv naaic doqc. Mbu'ndongx yiemc nyei doic se benx maaih jiu tong caux maaih taaih ginx. Mbuo yaac nyunc duqv gorngv waac nyei ziangh hoc meih yaac mv gorngv waac ngunc yie, yie yaac mv gorngv waac ngunc meih, meih yaac mv gorngv waac mun yie, yie yaac mv gorngv waac mun meih. Mienh maux mienh gorngv waac hlang nyei mienh naaic maiv haih caux doic lauh. Daaih dongh ninh mbuo nyungc doic nor duqv nyei lorqc, meih maqv joux yie, yie maqv joux meih, meih ndau wuov nyei gorngv joux waac-waaic bun yie, yie aengx gorngv i joux waac-waaic bun meih. Deix naaic benx ninh mbuo ganh nyei doic. Mv baac pou-tong naaic mbuo zuqc maaih taaih ginx bun doic nyei. Mbuo gorngv waac naaic zuqc maaih ndau wuov taaih doic nyei hnyouv nyei. Mv zeiz nor mbuo nyei doic nyei cien naaic ninh nzengc siepv nyei. Nyungc zeiv benx hungh diex nyei doic, mbuo mangc yiem da'nyeic Saa^mu^en 15 zaang 37 yiemc, 16 zaang 16 yiemc, caux jienv Tin Doic Douh ziex norm dorngx, dongh tengx mbuo buatc taux ndau wuov benx hungh diex nyei doic. Se gorngv mbuo mangc yiem wuov da'yietv Zunh Doic Douh 27 zaang 33 yiemc. Ging-Sou hnangv nor gorngv, Aa^hi^to^fen yaac zoux hungh diex nyei caangh laangh mienh. An^ki Mienh, Hu^sai, zoux hungh diex nyei doic, zoux hungh nyei doic. Mv deix naaiv ninh mbuo ndau wuov nyei An^ki Mienh caux ndau wuov Hu^sai Mienh naaiv ninh mbuo zien-zien naaic ninh mbuo mv zeiz maaih haaix nyungc jaax-zinh, mv zeiz maaih haaix nyungc mengh dauh mengh hoc longx nyei. Mv baac weic ninh mbuo maaih nyungc baav dongh wuov hungh diex qiemx zuqc, fai maaih nyungc baav hungh diex qiemx zuqc ninh mbuo orn hnyouv nyei jauv liuz, zanc naaic duqv zipv hungh diex heuc ninh mbuo benx doic. Yo^han 19 zaang 12 yiemc, mbuo aengx buatc Ging-Sou hnangv nor gorngv, Yiem naaic daaih, Bilaatv yietc zei lorz qangx bungx Yesu, mv baac Yiutai Mienh nauc jienv gorngv, Se gorngv meih bungx naaiv laanh mienh, meih maiv zeiz Lomaa hungh, Si^saa, nyei gorx-youz fai doic aqv. Haaix dauh ceng ninh zoux, haaix dauh ceng ninh ganh zoux hungh, wuov dauh zoux Si^saa nyei win-wangv. Yiem naaiv mbuo buatc mienh camv mbiouh mbiouh nyei nauc, dongh wuov ninh mbuo dorh Yesu mingh taux Bilaatv nyei nza'hmien bun Bilaatv dingc Yesu nyei zuiz. Bilaatv lorz mv duqv haaix nyungc dingc Yesu nyei zuiz, weic zuqc Yesu maiv zoux yietc nyungc dorngc. Mv gunv mienh gox, mienh gorngv jaa zorng-zengx ndongc haaix nyei ndo, ndongc haaix nyei camv, Mv maaih za'gengh haih zaah duqv cuotv daaih za'gengh zien nyei naaic, mv maaih. Benx mienh ninh mbuo ganh ndau wuov nyei gorngv cuotv daaih, ninh mbuo ganh dingc cuotv daaih, ninh mbuo ganh ndau wuov nyei wetv cuotv daaih nyei jauv hnangv, mv maaih hnangv naaic. Liuz wuov Bilaatv hiuv duqv gorngv Yesu benx kuv mienh, ninh oix lorz jauv ndau wuov nyei bungx Yesu cuotv. Ninh maiv oix ndau wuov, maiv haaix nyungc dingc Yesu nyei zuiz, oix bungx Yesu aqv. Mv baac mienh camv mbiouh mbiouh nyei gorngv mbuox hungh diex, se gorngv meih bungx Yesu nor, meih mv caux yie mbuo benx doic. Meih mv caux yie mbuo benx doic nor, yie mbuo baeqc fingx mienh yie mbuo mbienv hnyouv bun meih. Yie mbuo mv muangx meih nyei lingc, yie mbuo mv zipv meih, yie mbuo mv taaih meih. Hnangv naaic, baeqc fingx mienh maaih deix yaac benx hungh diex nyei doic. Liuz hungh diex oix duqv mienh taaih ninh. Mbuo buatc ninh taaih naaiv bieqc taux taaih mi'aqv. Hungh diex oix duqv mienh da'yietv benx ninh nyei doic, da'nyeic taaih ninh nyei leiz, taaih ninh benx ninh mbuo nyei hungh diex. Liuz hungh diex nyunc zoux ei baeqc fingx, cingx daaih dorh Yesu mingh ndau wuov nyei jaa zuiz bun ninh hniev faaux setv mueiz daaih, ninh oix zuqc mingh ding daic yiem ziepc nzaangc jaax. Da'faam yiemc se benx yiem hlang, yiem hlang wuov yiemc doic. Yiem hlang wuov yiemc doic, yiem hlang jiex wuov yiemc doic se benx nyunc duqv doic. Meih nyunc yie, yie nyunc meih, mbuo nyunc zieqv duqv doic. Liuz meih yaac taaih yie, yie yaac taaih meih. Mv gunv mbuo jomc nyei, mbuo ndau wuov, mbuo yaac taaih doic. Mv gunv yie maaih gauh longx meih, meih maaih ndau wuov gauh mv longx yie fai mv ndongc yie, yie yaac mv mangc piex meih, meih yaac mv mangc piex yie. Mbuo mv dorh ndau wuov zinh nyaanh nyei jauv, mbuo mv dorh banh zeic nyei jauv, mbuo mv dorh cong-mengh nyei jauv daaih saaix doic. Mbuo maaih taaih doic. Meih gorngv waac yie zipv duqv, yie gorngv waac meih zipv duqv, meih yaac ndau wuov nyei mv mangc aiv yie, yie mv mangc aiv meih. Mv daan naaic hnangv, mbuo yaac hnamv doic weic haaix diuc? Weic zuqc duqv zipv mbuoqc horngh nyei hnamv bieqc mbuo nyei maengc. Mbuo duqv zipv mbuoqc horngh nyei hnamv bieqc mbuo nyei maengc daaih liuz, mbuo haih taaih doic, mbuo haih nyunc duqv doic, liuz mbuo haih hnamv doic. Yietc nyungc gengh haiz bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih yietc nyungc mueiz. Yie duqv gorngv mbuo maaih ziex dauh mbuo duqv seix jiex. Mv baac mbuo oix duqv seix naaiv nyungc mueiz nor, mbuo zuqc cuotv mingh, cuotv mingh buangh dongh wuov mv zuoqc mbuo, mv hiuv duqv mbuo nyei mienh. Hnangv mbuo cuotv naaiv guoqv mingh ganh norm guoqv mingh buangh mienh, dongh wuov mbuo mv buatc jiex, mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo, ninh mbuo mv hiuv duqv mbuo. Aeqv, mv baac gorngv waac jiu tong, yie nyei mbuox heuc haaix nyungc, meih nyei mbuox heuc haaix nyungc, meih yiem haaix, yie yiem haaix, gorngv ndo jienv ndo, ndo jienv mingh setv mueiz daaih, yie yaac sienx Tin-Hungh nyei mienh, meih yaac sienx Tin-Hungh nyei mienh, liemh zeih m'zing hlo bun doic, liemh zeih hnyouv dongz seix bun doic, liemh zeih mbuo nyei lingh wuonh ndo wuov jiu tong doic. O, naaiv mbuo benx juangc dauh tin-dorngh diex nyei mienh. Hnangv naaic yie bungx hnyouv meih, meih bungx hnyouv yie, mbuo laanh hnamv laanh duqv aqv. Gunv bieqc daaih caux yie juangc nyanc, gunv bieqc daaih caux yie juangc hopv. Ih muonz hmuangx aqv, meih mv zuqc mingh haaix dingh njiec bueix yiem naaiv caux yie mbuo. Yie mbuo oix goux meih. Maaih haaix dauh ndo wuov nyei daaih zoux hoic meih, yie mbuo oix beu goux beu torngv meih, weic zuqc meih benx yietc dauh yie mbuo nyei doic mi'aqv, meih benx yietc dauh yie mbuo hmuangv doic mi'aqv. Mbuo cuotv mingh buangh ganh norm guoqv nyei mienh, dongh wuov mbuo mv buatc jiex nyei mienh nor, mbuo duqv seix norm mueiz aqv. Duqv seix norm mueiz aqv. Mv gunv ih zanc mbuo yiem jienv mbuo jiu-baang gu'nyuoz, naaiv se gorngv mbuo ndo wuov jiu-baang doic oc, yie sienx gorngv yie mingh taux mbuo nyei biauv, mbuo yaac bungx laangc bungx hnyouv yie. Gorngv yie nyei buoz mv ngau, buoz zaux mv ngau, mbuo haih mv bungx hnyouv oc. Ga'hlen mienh taux daaih nor, aav dangh ninh bieqc horngc namh bieqc lauh dangh deix nor, mbuo duqv ninh mv daan bieqc horngc namh hnangv, haaix nzueih bieqc haaix mbuo nyei gen mingh mbuo yaac mv hiuv. Domh dauh mbu'ziex norm ninh mbienv njang nzengc mbuo yaac mv hiuv. Mv baac se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo jiu-baang doic, ndo wuov nyei, mbuo a'hneiv nyei zipv, mbuo yaac bungx hnyouv bungx laangc yiem naaic. Hnangv nor laeh. Tov zuiz oc, ndo wuov nyei, ninh mingh hnangv nor bei. Ok, mv nzunc da'nqaang horpc jangx ninh liemh zeih mingh duqv go gau, tiux jiex ndaangc yie mingh. Nyungc zeiv mbuo buatc naaiv nyungc hnamv hinc yiem Ndaawitv. caux Yo^naa^taan nyei maengc. Mbuo buatc Ndaawitv caux Yo^naa^taan nyei maengc duqv hinc taux gorngv nyunh doic, taaih doic, yaac aengx hnamv doic. Ndaawitv caux Yo^naa^taan, Yo^naa^taan mbuo hiuv duqv nyei oc, ndau wuov Saa^uu nyei dorn, Saa^uu nyei dorn-hlo. Saa^uu oix daix Ndaawitv weic ninh zoux dorngc Tin-Hungh. Tin-Hungh oix tutv ninh nyei wuic njiec. Liuz Tin-Hungh oix bouh Ndaawitv faaux benx hungh. Liuz ninh nzorng gau Ndaawitv, oix daix Ndaawitv, mv baac Ndaawitv nyei dorn, Yo^naa^taan, maiv haih ei ninh nyei diex guv guaix nyei za'eix zoux. Yo^naa^taan hnamv Ndaawitv, taaih Ndaawitv, nyunh zipv Ndaawitv, zoux longx bun Ndaawitv. Jiex nzunc naaic ninh horpc zuqc ndo wuov nyei gem fai ndo wuov ninh horpc zuqc mv dungx gem Ndaawitv nyei maengc, bun ninh nyei diex zorqv Ndaawitv nyei maengc. Mv baac ninh gem jienv, ninh tengx jienv weic maaih ndo haic nyei hnamv, maaih taaih ginc nyei hnamv. Cuotv liuz naaic mbuo yaac aengx buatc Baulo caux ndo wuov Fi^lipv^poi jiu-baang. Baulo caux Fi^lipv^poi jiu-baang maaih longx haic nyei kuv doic. Mbuo mangc ndo wuov Fi^lipv^poi Sou, Baulo gorngv nyei waac bun taux Fi^lipv^poi jiu-baang. Ninh gengh ndo wuov taaih norm jiu-baang, ninh yaac hnamv haic norm jiu-baang mienh. Jiu-baang mienh yaac taaih ninh yaac hnamv ninh, ceix ninh ziex nyungc, dongh wuov ninh cuotv jauv mingh longc nyei ndo wuov jaa-sic nyanc hopv la'haaix, ninh mbuo tengx ninh. Dongh ninh yiem jienv loh gu'nyuoz, jiu-baang mienh yaac daux gaux weic ninh, tengx ninh ziex nyungc. Hnangv naaic, naaiv ninh bieqc taux da'faam nzangc dongh ndo nyei. Maaih nyunh doic, maaih taaih ginx bun doic, liuz aengx maaih hnamv bun doic. Naaiv benx hlang nyei doic. Mbuo mangc deix Ging-Sou. Ging-Sou gorngv taux a'nziaauc doic. Ging-Sou hinc bun mbuo buatc taux a'nziaauc doic maaih longx caux waaic nyei bingv. A'nziaauc doic maaih longx haic nyei bingv caux maaih waaic haic nyei bingv. Yie ganh yie mv duqv longc jiex bingv, mv baac yie buatc mienh ndo wuov nyei zoux njuov nyei mienh ninh mbuo longc jiex bingv, ninh mbuo zouv nyanc zouv hopv nyei mienh ninh mbuo longc jiex bingv. Zinh ndaangc ndo wuov yie buatc nyei domh mienh nyei maa longc jiex bingv. Yie hnamv daaih mbuo mv deix nziex maaih ziex dauh longc jiex. Mbuo hiuv duqv ninh nyei eix leiz, nziex zungv corc gauh longx yie, yie kungx doqc kungx buatc deix baav hnangv, yie mv duqv longc jiex naaic. Yie zungv hiuv duqv bingv nyei eix leiz ndongc haaix ndo ndongc wuov mbuo duqv longc jiex wuov deix. Mv baac doic nyei qaqv naaic ninh za'gengh ndo gau. Doic nyei qaqv, doic kuinx mienh, doic orn hnyouv doic, meih orn hnyouv yie orn hnyouv meih, meih cui yie, yie cui meih zoux nyei jauv naaiv za'gengh hlo gau, gengh henv gau. Se gorngv mbuo nyei doic maaih longx nyei bingv nor, ninh haih orn hnyouv mbuo taux mbuo buangh zuqc sic, ninh daaih ndo wuov orn hnyouv mbuo, mbuo haih mingh zoux ndo wuov nyei haaix nyungc baamz zuiz nyei jauv, ninh daaih donv mbuo, maiv dungx zoux oc. Naaiv yie mbuox zaqc meih, yie benx meih nyei kuv doic, yie mbuox meih naaiv meih zoux mv duqv oc. Se gorngv meih mv muangx meih zoux nor, setv mueiz daaih za'gengh hoic meih, yaac hoic meih nyei hmuangv doic, hoic ziex nyungc, meih nyei gong wuov meih yaac zuqc ndortv. Naaic mbuo nyei kuv doic naaic maaih longx nyei bingv nor, ninh daaih orn mbuo, daaih kuinx mbuo, daaih donv mbuo. Mv baac se gorngv ndo wuov mbuo buangh zuqc doic dongh wuov maaih waaic nyei bingv nor, cui mbuo caux ninh mbuo zoux mv benx nyei jauv. Yie oix mbuox mienh muoz, yie sung buoz faaux. Naaiv ndo wuov nyei in-jieqv mv zeiz yie ganh lorz buov, mv baac weic yie butv ndo wuov zueih daaih nor, ba'laqc mun jiex ndaangc kouv jiex ndaangc mingh aeqv, ndo wuov yie nyei ong hnamv yie daaih daav in-jieqv bun yie sorqv jiex nyei. In naaic yie duqv buov jiex mi'aqv. Hnangv naaic gorngv taux buov in, yie duqv buov jiex mi'aqv. กัญชา seix jiex nyei fai? กัญชา mv zeiz ngorc mingh lorz seix, mv baac weic yie gan doic. Wuov zanc yiem Yuba City, yie mbuo suiv yiem Merced biaux faaux Yuba City. Yiem naaic Yuba City, yie mingh doqc sou yiem high school, yie doqc ziangx high school yiem Yuba City. Yie maaih janx-doic norm coc naaic mienh zoqc gau, yie mbuo coqv biaux fai naaic mingh ndau wuov nduqc i ziex buonc mienh hnangv, mv maaih mienh benx doic. Daaih oix zuqc mingh caux doic, caux ndau wuov horqc saeng doic benx doic, aeqv, benx janx. Maaih dauh janx-jieqv nor, ninh nyei mbuox heuc Sean, jaic nyei hlang nyei, yie gorngv taux ninh nyei mbuox naaic jangx duqv ninh nyei hmien mueic gau. Ninh lorz กัญชา yaac hei, yaac lorz duqv mbienc. Liuz aeqv, caux ninh benx doic, weic qiemx zuqc ninh tengx yie ndau wuov, se gorngv yiem horqc dorngh janx oix mborqv yie nor, ninh oix zuqc benx, yie zuqc bangc ninh benx doic. Daaih liuz aeqv, ninh torngv yie weic zuqc yie faix nyei aiv nyei, gorngv janx mborqv nor daaih maiv maengc lorqc. Aeqv, yie caux ninh benx doic weic duqv ninh nyei qaqv daaih tengx yie haih jiex duqv naaic high school, mv zuqc janx mborqv yie. Liuz aeqv, ninh maaih กัญชา, ninh heuc Seix, naaic haaix dauh yaac buov buov, oix benx ninh nyei doic nyei. Se gorngv mbuo mv buov naaic daaih ninh dangx hnyouv liuz ninh mv caux mbuo benx doic. Hnangv naaic mbuo mingh horqc dorngh nor zuqc janx, domh janx dueih nor mbuo daaih mv siau aqv. Liuz aeqv, seix bun ninh longx hnyouv. Buov liuz mungh mungh longh longh nyei, mv duqv dorh zaux yangh jauv, dorh m'nqorngv yangh jauv yaac maiv hiuv. Yie naaic daaih yie gorngv mbuox ninh maiv buov, yie naaiv mingh yie maiv buov. Yie ndau wuov buov liuz naaic gengh mv nzang nziepv nyei, yie zoux mv duqv. Benx doic nyei mv baac yie mv buov. Gorngv liuz ninh, ninh nqa'haav hingv ninh mv aapv yie lorqc. Mv baac hnangv naaic, in-jieqv yie buov jiex nyei, กัญชา buov jiex nyei, zengc in-baeqc mv gaengh duqv seix, mv baac mv zeiz gorngv mbenc jienv hnyouv oix seix. Hnamv daaih ndau wuov mv zuqc taux norm qangx gorngv oix zuqc seix nyungc. Se gorngv za'gengh taux norm qangx oix zuqc ndau wuov seix nor, hnamv daaih Tin-Hungh oix tov Tin-Hungh tengx jienv bun yie lorz jauv cuotv duqv. Hnangv naaic doic, yie hnamv nzuonx nqaang yie nyei maengc maaih ziex yiemc doic, dongh wuov yie caux doic benx zuoqc daaih dorh yie mingh ziqc zuiz Tin-Hungh, zoux dorngc Tin-Hungh, zoux dorngc hungh jaa nyei leiz, za'gengh maaih camv. Yie duqv mbuox jiex mbuo fai mv mbuox jiex mv bei? Yie maaih doic daaih cui qaqv daaih liuz aeqv, yie mbuo mingh nimc janx nyei mbiauz, mingh nimc janx nyei gaengv, bieqc janx nyei ndau wuov, ninh mbuo nyei dorngx mingh, mingh nimc ninh mbuo nyei gaengv, mingh nimc ninh mbuo nyei guaa domx. Guaa domx naaic hlo gau, yie norm naaic gengh hlo gau. Caux jienv doic mingh nimc ninh mbuo nyei guaa domx. Aengx bieqc ninh mbuo nyei biouv-ndeic mingh nimc ninh mbuo nyei gamh zaiv biouv. Aengx mingh nimc ninh mbuo ba'jaauh biouv. Mbuox mv gaamv caux yie zoux doic saah, yie duqv nyei buoz haaix ngau. Yie mingh mbuox biauv zoux leiz-baaix nor, faix fim bungx zing mangc longx ov, da'lov naaic buoz ngau nyei. Gorngv taux zoux zaqc nyei jauv, yie zoux zaqc jiex nyei. Ih zanc zoux nyei fai mv zoux aqv. Mbuo gan doic nyei ziangh hoc naaic doic, meih yuoqc yie yuoqc meih daaih naaic jorm hnyouv daaih naaic maiv jangx taux ndau wuov horpc yiem horpc nyei maengc nyei nyungc. Hnangv naaic, Ging-Sou se gorngv mbuox mbuo doic naaic ninh maaih longx caux waaic nyei bingv. Ih jaax hnoi mbuo maaih doic dongh wuov oix nyanc hopv, mbuo mingh caux jienv ninh mbuo yaac ndau wuov hungh heic nyei caux ninh mbuo nyanc hopv. Maaih doic oix mbuo caux jienv ninh mbuo baaux nzung, mbuo yaac hungh heic nyei baaux. Maaih doic caux jienv ninh mbuo ndau wuov ndouv zinh, weic zuqc ndouv zinh naaic meih jorm hnyouv yie jorm hnyouv meih, yaac bungx ndortv mbuo nyei sienx fim, bungx ndortv mbuo yiem horpc nyei maengc, gan doic zoux. Doic hungh heic nyei yuoqc mbuo. Maaih deix nduov mienh mingh buoqc zaangc ganh nyungc zienh. Maaih nyungc baav doic nduov mbuo mingh zoux dorngc Tin-Hungh ndo gau. Mbuo mangc yiem Nzamc Leiz-Latc 13 zaang 6 mingh taux 11 yiemc wuov. Maaih doic nduov mienh nduov mbuo mingh sienx dorngc. Hungh heic nyei mangc taux ndau wuov nyei Saa^lo^morn. Saa^lo^morn ndaangc ninh nyei diex daic, Ndaawitv naaic juix waac bun ninh longx gau, meih cin-maanc maiv dungx mingh buoqc zaangc ganh nyungc zienh. Oix zuqc buoqc zaangc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac. Nyungc-nyungc meih qiemx zuqc nyei naaic, meih tov Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh. Meih maiv dungx mingh buoqc zaangc ganh nyungc zienh. Liuz nor, Tin-Hungh oix beu jienv meih nyei maengc. Tin-Hungh oix goux jienv meih nyei baeqc fingx, oix goux jienv meih ndau wuov gunv njiec nyei ndau-touv. Ninh nyei diex paaiv waac ninh longx gau, ninh yaac zipv duqv longx gau. setv mueiz daaih, laaix ninh mingh longc auv camv jiex ndaangc cuotv mingh. Ninh nyei auv setv mueiz daaih nduov ninh dorngc Tin-Hungh yiem buoqc zaangc nyei jauv. Yiem naaic daaih Tin-Hungh tutv ninh nyei wuic, yiem ninh nyei seix zeiv jiex liuz, ndo wuov Saa^lo^morn Hungh diex ninh nyei biauv naaic maaih ndo wuov jiem nyaanh camv gau mv fungc aqv. Janx-zaqc bieqc daaih, janx-waaic bieqc daaih mborqv bienh mingh nzengc, gengh dorh cie, dorh ndo wuov maaz cie, ziex maaz cie nyei tor ninh nyei jiem, tor ninh nyei nyaanh camv gau, bienh cuotv nzengc. Nqa'haav ninh mbuo nyei ndiouh ninh mbuo dongc wuov ninh longc wuov jiem, ndo wuov nyei nzaatv daaih nyei jiem naaic, zoux ninh buoqc zaangc Tin-Hungh yiem ndo wuov singx dinc nyei wuov deix domh dongc wuov, zorqv jiem nzaatv jienv naaic. Nqa'haav ndo wuov nyei janx ninh mbuo mborqv bieqc daaih, cenv deix jiem, ndo wuov nyei guetv deix jiem, guaaih deix jiem daaih ziangh ndui nyei bienh jienv cuotv. Hnangv naaic, doic, se gorngv longx nyei doic naaic, tengx duqv mbuo yiem ziex nyungc camv gau. Waaic nyei doic liemh jienv mbuo nyei auv, haih nduov mbuo, dorh mbuo mingh zoux dorngc Tin-Hungh, mingh buoqc zaangc ganh nyungc zienh. Cong-Mengh Sou 1 zaang 10 mingh taux 19, 4 zaang 14 mingh taux 19. Yaac mbuox mbuo taux, yaac mbungh mbuo, yaac donv mbuo taux waaic nyei doic haih nduov mbuo, mv daan yangh pien mbuo nyei sienx fim, mv baac haih dorh mbuo mingh zoux waaic. Aengx yiem Yopv 2 zaang 11 mingh taux 13, 6, 14 mingh taux 27, 19, 21 mingh taux 22, 42, 7 mingh taux 9, mbuo buatc maaih ziex nyungc doic, maaih deix haih nduov mbuo mingh baamz zuiz. Yiem naaiv mbuo buatc Yopv ninh yiem jienv kouv haic nyei qangx aqv. Ninh ndo wuov nyei zuqc Saadaan bieqc daaih zorqv ninh nyei fu'jueiv nyei maengc zorqv nzengc, ninh nyei jaa-dingh qui nzengc, ninh nyei ga'naaiv dongh wuov maaih jaax-zinh bun ninh wuov, ninh nyei saeng-kuv hieh zoih hnangv ih jaax hnoi naaic mbuo nyei siou-setv ziex nyungc dongh maaih jaax-zinh haic bun mbuo. Saadaan mietc nzengc, nzengc ninh nyei sin, huv nzengc caux ninh nyei sieqv dorn hnangv. Ninh nyei doic daaih mbuox ninh, Meih naaic ziangh duqv kouv haic. Zioux Tin-Hungh aqv, zioux Tin-Hungh liuz daic mingh gauh longx. Liemh jienv ninh nyei auv, ninh auv yaac benx ninh nyei kuv doic mbuox ninh, Zioux Tin-Hungh aqv. Liuz bun Tin-Hungh dingc meih zuiz, zorqv meih ndingh-ndingv nyei daic liuz duqv. Mangc gaax meih naaic ziangh sin huv nzengc, bueix yaac maiv haih bueix, zueiz yaac maiv haih zueiz, nyanc maiv haih nyanc. Mbuo nyei dorn, dongh wuov mbuo nyei fu'jueiv hnamv jiex wuov, Saadaan siou nzengc mi'aqv, biauv mbaang njiec daaih ndapv daic nzengc mi'aqv. Hnangv naaic zengc meih caux yie hnangv. Meih nyei sin yaac huv nzengc, zueiz gau, la'hlopv gau, yie maiv oix ninh fatv meih. Maiv haih juangc gin bueix. Zioux Tin-Hungh liuz daic nqoi gauh longx. Ninh nyei doic aengx daaih hnangv nor cui jienv gorngv. Hnangv naaic, doic maaih ziex yiemc doic, maaih deix haih dorh mbuo mingh zoux dorngc Tin-Hungh. Maaih deix haih nduov mbuo zoux dorngc Tin-Hungh. Mv baac mbuo buatc Yopv, ninh nyei sienx fim nernh, ninh nyei sienx fim nangh, ninh nyei sienx fim henv. Ninh daaux nzuonx daaih aengx hemx ninh nyei doic, daaux nzuonx daaih aengx ndo wuov hemx ninh nyei auv gorngv, Meih mbuo gorngv nyei waac naaic, meih mbuo zungv mv hiuv duqv mbuo gorngv haaix nyungc. Naaic maiv zien nyei waac, naaic mv zeiz zien sienx fim nyei waac. Meih mbuo gamh nziex Tin-Hungh fai? Tin-Hungh naaic dongh haaix dauh meih mbuo mv hiuv fai? Ninh daaux nzuonx daaih ninh aengx mborqv njaaux fai gorngv-njaaux gorngv-hemx ninh mbuo. Liuz aeqv, ninh aengx daux gaux weic ninh nyei doic dongh daaih yuoqc ninh ndo wuov gorngv dorngc Tin-Hungh. Ninh aengx daux gaux weic ninh auv dongh wuov yuoqc ninh gorngv dorngc Tin-Hungh wuov. Liuz aeqv, Tin-Hungh gengh buatc ninh nyei sienx fim gauh jaaix jiex jiem, gauh zien jiex nyaanh. Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh nyei buonv-sin longx nzengc, liemh zeih longx nzengc, aengx ceix fuqv bun ninh nzuonx camv-camv nyei. Hnangv naaic mbuo mangc taux doic maaih ziex yiemc doic, dongh haih tengx duqv caux haih zoux waaic. Da'nyeic, Zunh Doic Douh 20 zaang 7 yiemc, I^saa^yaa 41 zaang 8 yiemc, Yaagorpc Sou 2 zaang 23 yiemc. Mbuo haih benx Tin-Hungh nyei doic caux baamh mienh nyei doic. Apc^laa^ham benx yietc dauh ziepc zuoqv hnyouv caux muangx waac nyei bou, ziouc duqv Tin-Hungh funx ninh benx yietc dauh doic. Apc^laa^ham benx doic caux ninh nyei cien-ceqv. Apc^laa^ham benx doic caux ninh nyei hmuangv doic. Apc^laa^ham benx doic caux laangz zaangc mienh. Apc^laa^ham benx doic caux ziex yiemc mienh. Ninh yaac dongh zanc haih benx caux Tin-Hungh. Ih jaax hnoi mbuo yaac hnangv nor. Mbuo haih maaih doic benx doic bun taux ziex dauh ziex dauh nyei. Liuz wuov mbuo yaac benx doic bun taux Tin-Hungh. Tin-Hungh heuc mbuo yiem zuiz yiem waaic nyei jauv cuotv daaih benx ninh nyei doic, benx ninh nyei kuv doic, benx ninh nyei hmuangv doic, benx ninh nyei dorn ninh nyei sieqv. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo benx haaix nyungc doic, mbuo Ging-Sou heuc mbuo cuotv daaih yiem haaix. Mbuo mv zeiz ndo wuov guen baamh gen mbuo nyei mienh. Ging-Sou gorngv, mbuo yiem naaiv baamh gen mv baac mbuo mv zeiz guei naaiv norm baamh gen nyei mienh. Singx Nzung yiem 25 zaang 14 yiemc, Ging-Sou gorngv, dongh muangx caux ei Ziouv nyei ngaengc waac wuov deix benx Tin-Hungh nyei doic. Dongh muangx, da'yietv muangx Ging-Sou, hatc Ging-Sou njaaux nyei waac, caux zoux ei Tin-Hungh nyei ngaengc waac. Da'yietv muangx, da'nyeic zoux ei Tin-Hungh nyei ngaengc waac wuov deix, duqv Tin-Hungh heuc mbuo benx ninh nyei doic. Mbuo ni, ih hnoi Tin-Hungh heuc mbuo benx ninh nyei doic nyei fai? Fai kungx mbuo nyei doic heuc mbuo benx doic hnangv? Dongh wuov mbuo nyanc hopv nyei doic wuov deix heuc mbuo benx doic hnangv fai? Dongh mbuo caux ninh mbuo ndo wuov nyei ndorm zinh nziouv hmuangx ninh mbuo mbiungc hlo gan mbiungc, nziaaux hlo gan nziaaux, gan nziaaux wuov deix ndo wuov nyei benx doic, dongh naaic yiemc mienh benx mbuo nyei doic hnangv fai? Fai mbuo duqv Tin-Hungh heuc mbuo benx ninh nyei doic nyei fai? Gauh longc jienv jiex se mbuo duqv Tin-Hungh nyiemc mbuo caux zieqv mbuo benx ninh nyei doic. Nyungc doic naaiv gauh longc jienv jiex, gauh maaih jaax-zinh jiex, weic zuqc mbuo nyei doic, janx waac gorngv, ninh haih hakv laangz mbuo, fai ninh haih ndo wuov mbienv hnyouv bun mbuo. Mv baac mbuo benx Tin-Hungh nyei doic, yietc dauh doic yietc liuz mv mbienv hnyouv bun mbuo, se Ziouv Yesu, mbuo nyei Tin-Hungh. Maiv zeiz dauh dauh doic duqv benx Tin-Hungh nyei doic. Yaagorpc Sou da'4 zaang da'4 yiemc mbuox mbuo, caux jienv 1 Yo^han da'2 zaang 15 yiemc, yaac gorngv taux dongh zoux doic caux baamh gen nyei mienh maiv haih benx Tin-Hungh nyei doic. Dongh zoux doic caux baamh gen nyei mienh maiv haih benx Tin-Hungh nyei doic. Eix leiz mv zeiz gorngv taux gorngv mbuo ndo wuov nyei mv zuqc maaih doic caux baamh gen nyei mienh aqv, mv zeiz hnangv nor. Eix leiz se gorngv mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc zoux daaih doix mbuo baamh gen nyei doic, dongh wuov doix-dekc Tin-Hungh nyei zien leiz, dongh doix-dekc Tin-Hungh nyei ngaengc waac. Jangx mbuo doqc Ging-Sou gorngv taux wuov Tin-Hungh nyei ngaengc waac, muangx haiz Tin-Hungh nyei ngaengc waac, zoux ei Tin-Hungh nyei ngaengc waac wuov deix, se gorngv mbuo benx doic caux naaic nyungc mienh nor, mbuo maiv haih duqv caux Tin-Hungh benx doic aqv. Mbuo ginv benx doic caux Tin-Hungh liuz nor, maaih ziex yiemc mbuo nyei a'nziaauc doic, mbuo maiv haih caux ninh mbuo benx doic aqv. Ninh mbuo yaac maiv oix mbuo. Liuz wuov dongh wuov mbuo hnamv ninh mbuo mv baac dongh ninh mbuo zoux nyei jauv, ninh mbuo yangh nyei ziangh maengc, nyanc hopv zoux nyei sic wuov, mbuo yaac mv haih caux ninh mbuo ei duqv nor, ninh mbuo yaac mv haih zipv mbuo benx ninh mbuo doic lauh ndaauv aqv. Yie mbuox jiex mbuo nyei oc, yie zinh ndaangc yie ndo wuov nyei maaih jieqv zaux caaiv jienv baamh gen, maaih jieqv zaux caaiv jienv leiz-baaix dorngh. Leiz-baaix hnoi m'daaih maiv haaix dauh ndo wuov nyei dorh jiu-baang, yie ganh ndo wuov nyei taan Ging-Sou yiem wuov ndiev Oroville lorqc, ndo wuov nyei leiz jiex caux leiz dongh caux juangc jiu-baang nyei mienh hiuv duqv camv. Yie nyei maengc zinh ndaangc naaic gengh ndo wuov maiv maaih yietc nyeic yietc deix. Doic nyanc mbuo caux jienv ninh mbuo nyanc, doic hopv mbuo caux jienv ninh mbuo hopv. La'mbie yie mv hopv jiex fai? Yie mbuox mbuo yie hopv jiex nyei. Diuv mv hopv jiex fai? Hopv jiex nyei, seix jiex nyei, hopv jiex lauh lauz nyei, jaang mbiaatc zengc tauv qiex zungv cuotv nyei. Hopv jiex nyei. Weic haaix diuc? Weic caux doic. Liuz nqa'haav zieqv duqv yie ganh nyei ziangh maengc maiv horpc mv puix, ndo wuov nyei fin-saeng maa heuc phone daaih donv yie. Dongh naaic fin-saeng maa corc yiem jienv nyei. Yie mbuo ndo wuov nyei yuoqc doic liepc band daaih, zoux baac ndau wuov yie fiev nzung daaih, lorz guanh daaih baaux nzung atv cuotv cassette aengx mingh ndau wuov nyei sau-dorngx daaih bungx DJ. Yie maaih jaa-sic longx gau, ndau wuov nyei bungx DJ mbui mbui nyei bun mienh cangx heix baaux nzung, ndau wuov buix jienv guitar patv bun mienh baaux nzung. Maaih mueiz gau mv fungc aqv. Nquin zuiz daaih bun zuiz nquin daaih maaih mueiz gau mv fungc aqv. Mv baac nqa'haav zuqc weic kaux bangc Tin-Hungh hnamv yie, Tin-Hungh mborqv njaaux yie, Tin-Hungh fingv yie. Liuz aeqv, aengx bun fin-saeng maa heuc daaih mbuox yie gorngv, yie mbuo zoux nyei wuov kuaaiv cassette wuov, yie mbuo yietc zungv benx baamh gen nyei nzung nzengc. Naaic maiv horpc. Yie mv bieqc hnyouv fin-saeng maa. Tin-Hungh mienh ziex norm jiu-baang haaix dauh yaac zoux, haaix dauh yaac zoux. Meih zoux nyungc ndau wuov nyei heuc daaih donv yie, gorngv yie zoux nyei naaic mv zuqc. Yie aqc duqv gau zipv fin-saeng maa nyei waac. Nqa'haav naaiv hnamv za'gengh zeiz ninh hnamv gau mbuo siangx heuc daaih donv mbuo. Liuz yiem naaic daaih yie mbuo dingh cassette yie mbuo maiv maaic cuotv. Dingh njiec zengc, caux zeiz zengc ndui ndui nyei maiv maaic aqv. Liuz aeqv, yaac dingh maiv dorh ndau wuov lorh nzox mingh ndau wuov nyei baaux bun baamh gen mienh muangx aqv. Ninh mbuo cingv yie mbuo heuc yie mbuo mingh tengx ninh mbuo nyienz nzung, maiv mingh aqv. Jangx duqv nyei mienh muoz-doic, nqa'haav yie mbuo biaux fa'naaiv bienh daaih ndui ndui nyei liuz aeqv, ndau wuov duqv caux jienv jiu-baang doic longc douc nor, ninh loz daaih mbuo daaih mv haih longc duqv lauh aqv. Liuz aeqv, yie nyei doic yie zuqc dingh ninh mbuo, yie dingh ninh mbuo zuqc ninh mbuo huotv yie, gengh zuqc ninh mbuo saac yaiv yie. Yie mbuox jiex mbuo nyei, mv baac naaiv ziangh hoc horpc naaiv se aengx gorngv nzunc. Maaih deix mbuo oix zoux horpc nyei jauv, naaic mbuo haih zuqc mbuo nyei doic saac yaiv mbuo. Liuz ninh mbuo heuc mbuo haiz mv jiex eix mingh caux ninh mbuo nyanc nyei ziangh hoc nor, mbuo dingh mv hopv diuv, mbuo dingh mv hopv mbie. Liuz nor ninh mbuo buatc yie taux bieqc gaengh nor, ninh mbuo gorngv waac ziqv mbuo. Ninh gorngv, Wuov, gu'nyuoz sinx taux loh, yiem mingh dox nyorx daaih bun ninh hopv. Ninh mv hopv lorqc mbie. Aa, ok, hopv nyorx se hopv nyorx, dox daaih. Gengh hopv nyorx hnangv, mv hopv ninh lorqc mbie. Liuz maaih deix maaih buonc baav nor gorngv norm somc, dox norm somc daaih bun hopv. Liuz maaih dauh baav nor gorngv, ninh hopv mv duqv norm somc aqv, hopv nyei daaih ninh nquin loh. Naaiv mbuo yaac cei gorngv daaih zueiz jienv daaih taux ninh mbuo nyanc wuov deix orv. Mbuo gorngv naqv wuov deix orv daaih zeiz nyei lorqc, faetv wuov deix orv. Doic nyei jauv, mbuo caux ninh mbuo benx doic lauh daaih, mbuo yietv dingh njiec, mbuo yietv dangx caux ninh mbuo benx doic, mbenc jienv hnyouv bun ninh mbuo saac yaiv mbuo, mbenc jienv hnyouv bun ninh mbuo maeqv mbuo, mbenc jienv hnyouv bun ninh mbuo ndau wuov gorngv doqc mbuo. Duqv nyei. Mbuo zoux horpc naaic duqv nyei. Mbuo mangc gaax Yesu. Mbuo mv haih zuotc mv duqv Yesu nyei nyungc zoux lorqc. Mbuo yaac mv haih zoux mv duqv hnangv Yesu zoux nor. Mbuo gorngv taux zuotc Yesu nyei nyungc zoux naaic aqc gauh yie mbuo mbuo. Mbuo haih seix hoqc zuotc hnangv. Mv maaih haaix dauh haih zuotc duqv. Mv maaih haaix dauh haih yangh duqv Yesu yangh nyei zaux-mbiec. Lungh ndiev mienh yietc dauh yaac mv duqv. Za'gorx mbuo maaih ziex dauh yangh nitv fatv deix aqv, mv baac zungv mv haih duqv. Weic zuqc mbuo mv zeiz benx Tin-Hungh, mbuo yaac mv zeiz maaih ninh nyei hungh lingc. Mbuo bangc Singx Lingh nyei qaqv hoqc zoux longx jienv mingh. Mbuo mv haih zoux mv duqv hnangv Yesu zoux nor. Liuz mbuo oix zuqc ginv ndau wuov nyei Ging-Sou gorngv, se gorngv meih benx baamh gen nyei doic nor, meih mv haih benx Tin-Hungh nyei doic. Gengh aqc nyei, ih jaax hnoi mbuo sienx Tin-Hungh mienh daaih maaih camv haic maiv haih jamv deix jauv. Yaac oix caux doic benx, caux ndau baamh gen benx doic, weic jorm nyei jauv, weic muonh nyei jauv, weic mienh houc mbuo, weic mienh ceng mbuo, mbuo maaih nyungc baav banh zeic, mbuo maaih nyungc baav zingh nyeic. Liuz wuov mienh oix ndau wuov longc mbuo nyei zingh nyeic, oix bun mbuo, lorz qangx bun mbuo hinc mbuo nyei zingh nyeic. Mbuo oix haic norm qangx aqv. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, haaix dauh caux baamh gen zoux doic, ninh maiv haih caux Tin-Hungh dongh zanc benx doic. Liuz, naaiv se yiem mbuo ganh ginv, dongh yie ginv dingc nyei ziangh hoc aqc gau bun yie. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh bun haih jiex duqv mingh. Baulo sai-gorx yaac hinc hnamv benx a'nziaauc doic, caux taaih ginx benx hmuangv doic, bun ziex laanh mienh. Mbuo mangc yiem ndau wuov Siang Ging-Sou, 1 Ti^mo^tai 1 zaang 2 yiemc, yiem Tidatc Sou 1 zaang 4 yiemc, caux yiem ndau wuov Ti^mo^tai, ninh yaac heuc Ti^mo^tai daaih benx ninh nyei dorn. Naaic mv zeiz ninh nyei, ndo wuov Baulo Ging-Sou mv gorngv taux gorngv ninh dorng jaa maaih dorn, maaih fu'jueiv, maaih auv. Ging-Sou mv gorngv taux naaic. Nor ei naaic nor mbuo hiuv duqv gorngv Baulo dingc hnyouv daaih fungx ninh nyei maengc fu-sux Tin-Hungh hnangv ninh mv dorng jaa. Mv baac mbuo buatc ndo wuov nyei ninh heuc Ti^mo^tai. Ninh hnamv gau Ti^mo^tai, ninh heuc Ti^mo^tai benx ninh nyei dorn, benx ninh nyei doic. Cong-Mengh Sou 18 zaang 24 yiemc yaac gorngv mbuox mbuo, gorngv taux doic nyei jauv nor maah. Maaih a'nziaauc doic zoux hnangv benx lorh gaeng doic. Ninh gorngv loz gaeng doic, hnangv loz gaeng doic, mv baac maaih dauh loz gaeng doic beiv ganh nyei cien muoz-doic, ninh zungv gauh nitv mbuo. Eix leiz se mbuo qiemx zuqc doic. Mbuo dauh dauh mienh qiemx zuqc maaih lorh gaeng doic. Mbuo dauh dauh mienh qiemx zuqc maaih kuv doic. Mv baac mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo nyei kuv doic naaic haih ceix mbuo faaux fai haih caeqv mbuo njiec. Yiem mbuo buoqc zaangc nyei jauv, yiem mbuo sienx fim nyei jauv. Cong-Mengh Sou 13 zaang 20 yiemc gorngv, haaix dauh caux cong-mengh mienh juangc jauv yangh ziouc benx cong-mengh mienh. Cong-mengh mienh se benx mbuo kuv doic wuov nyungc mienh wuov. Mv baac caux mienh hngongx mienh zoux doic zungv oix zuqc kouv aqv. Se gorngv mbuo caux mienh hngongx mienh zoux doic, mienh hngongx mienh zoux doic naaiv, Ging-Sou mv zeiz gorngv taux gorngv dongh wuov hngongx yiem cong-mengh fai hngongx yiem gorngv waac mbiaangc fai gorngv waac mv mbiaangc fai, mv zeiz dongh naaic. Hngongx nyei mienh se dongh wuov maiv zipv Tin-Hungh nyei zien leiz, maiv zoux ei Ging-Sou nyei zien leiz, baac baac nqemh Tin-Hungh nyei fuqv, baac baac nqemh Tin-Hungh, baac baac nqemh Yesu, doix-dekc Ging-Sou, doix-dekc Tin-Hungh nyei zien leiz. Mv nyungc mienh cingx daaih gorngv benx ndo wuov hngongx nyei mienh. Hngongx se weic zuqc ninh mbuo funx ninh mbuo ganh hiuv, funx ninh mbuo ganh maaih gaux aqv. Ninh mbuo maiv zipv Tin-Hungh baeqc baeqc cunv bun ninh mbuo nyei zingh nyeic wuov. Naaiv nyungc mienh gorngv taux hnangv nor. Se gorngv mbuo zoux doic caux naaiv nyungc mienh nor, mbuo gengh oix zuqc kouv aqv. Yiem seix zaangc mbuo gengh kouv aqv. Kouv weic haaix diuc? Weic mbuo zuqc naaiv nyungc doic nyei qaqv gunv jienv mbuo, zuqc naaiv nyungc doic nyei za'eix yuoqc mbuo mingh yiem dorngc yiem ziqc zuiz Tin-Hungh. Cong-Mengh Sou 17 zaang 17 yiemc gorngv mbuox mbuo, lorh gaeng doic zanc-zanc hnamv jaax, muoz-doic cuotv seix weic tengx jienv ndaam kouv naanc. Kuv doic naaic hnangv nor. Kuv doic mbuo haih benx lorh gaeng doic liuz aeqv, mbuo zanc-zanc hnamv doic. Ndo wuov nyei hnamv jaax naaiv, ndo wuov Taiv deic nyei mienh ndo mbuo longc mv joux waac gauh camv. Weic zuqc naaiv Ging-Sou se faan yiem Taiv deic. Liuz nor, ndo wuov nyei buangh doic ndo mbuo gorngv buangh jaax. Hnamv doic ndo gorngv hnamv jaax. Mv gunv hnangv haaix nor, ninh nyei eix leiz se fih hnangv nyei, mbuo ndo wuov nyei, mbuo ganh bieqc hnyouv nyei. Lorh gaeng doic mbuo zanc-zanc lorz qangx hinc hnamv bun doic. Muoz-doic cuotv seix daaih weic tengx jienv ndaam kouv naanc. Muoz-doic hmuangv doic hnangv nor, meih tengx jienv yie, tengx jienv meih ndaam kouv naanc. Ih zanc mbuo benx jiu-baang doic daaih, meih nzie yie, yie nzie meih, juangc jienv ndaam kouv naanc. Setv mueiz nyei Ging-Sou waac. Yie dorh mbuo mangc taux setv mueiz nyei Ging-Sou waac, tengx mbuo bieqc hnyouv taux mv deix buo yiemc, buo yiemc lorh gaeng doic, buo yiemc doic. Liuz wuov bieqc norm leiz-baaix dorh mbuo mangc taux ndo wuov gapv-jaaix caux a'nziaauc doic. Naaiv ninh ndaauv deix nyei, oix zuqc dorh mbuo daaih ndo wuov bun nqoi mangc i nzunc, oix zuqc caeqv daaih benx i norm doz. Cong-Mengh Sou 22 zaang 24 mingh taux 25 yiemc gorngv mbuox mbuo, maiv dungx caux hungh hec qiex jiez siepv nyei mienh daav lorh gaeng, yaac maiv dungx zoux ga'qiex beqv nyei, yaac maiv dungx caux ga'qiex beqv nyei mienh mingh. Nziex meih haih zuotc ninh nyei nyungc zoux, yaac zuqc koux hlopv zuqc ganh. Ging-Sou donv mbuo faix fim mbuo nyei doic. Se gorngv mbuo nyei doic naaic ninh maiv ceix mbuo faaux yiem horpc nyei jauv, ninh bun nyei qaqv, bun nyei za'eix mbuo, mv gunv ninh ndongc haaix nyei longx bun mbuo, mv baac se gorngv ninh caux mbuo zoux nyei sic naaic haih dorh mbuo yangh pien nor, mbuo zuqc faix fim gamh nziex aav dangh mbuo ganh zuqc zuiz nyei koux hlopv jienv mbuo. Setv mueiz nyei Ging-Sou yiem Gorngv Seix Zaangc da'4 zaang da'9 mingh taux da'10 yiemc gorngv, doic naaiv mbuo gengh qiemx zuqc. Mbuo laanh qiemx zuqc laanh benx doic. Ging-Sou gorngv mv zeiz gorngv heuc mbuo mv dungx ndo wuov benx doic, mv zeiz. Mbuo qiemx zuqc doic camv gau, mv baac mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv haaix nyungc doic mbuo haih benx duqv, caux doic duqv, haaix nyungc doic mbuo oix zuqc simv. Doic maaih lamh longc nyei jauv se, i laanh mienh se gauh longx yietc laanh, weic zuqc maaih laanh, weic zuqc i dauh laauh luic zoux, ninh mbuo gauh duqv longx. I dauh se gauh longx yietc dauh. Meih haih tengx yie, yie haih tengx meih. Meih haih bangc yie, yie haih bangc meih. Da'10 yiemc, se gorngv yietc laanh ndorpc, ninh nyei doic haih ken ninh jiez sin daaih. Mv baac yietc laanh mienh ganh yiem ninh ndorpc njiec, maiv maaih mienh ken ninh jiez sin, ninh ziouc kouv aqv. Ging-Sou mv zeiz gorngv donv heuc mbuo mv dungx benx doic. Ging-Sou gorngv mbuo qiemx zuqc doic, qiemx zuqc kuv doic, dongh yiem mbuo nyei ga'hlen. Haaix zanc mbuo mau, ninh cengx qaqv mbuo. Mbuo ndorpc njiec, ninh ndo wuov ken mbuo faaux. Naaiv benx kuv doic, dongh wuov haih caux mbuo juangc yiem. Kuv doic se da'yietv se benx mbuo nyei cai-doix. Benx mbuo nyei cai-doix dongh dorng jaa wuov deix, dongh benx fu'jueiv mv gaengh benx dorng jaa nyei mienh, mbuo nyei domh mienh muoz-doic benx mbuo nyei doic. Naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo jiez gorn zieqv duqv gorngv maaih buo yiemc doic. Yietc yiemc se dongh ndo wuov nyei nyunc doic. Meih nyunc duqv yie, yie nyunc duqv meih. Jiex mingh da'nyeic yiemc doic se mbuo nyunc duqv doic liuz mbuo aengx maaih taaih ginx bun doic. Naaiv benx da'nyeic yiemc fai da'nyeic nzangh. Da'faam hlang jiex wuov yiemc doic se meih nyunc duqv yie, yie nyunc duqv meih. Meih taaih yie, yie taaih meih. Maaih taaih ginx nyei jauv zorpc jienv. Da'faam wuov nzangh, hlang jiex wuov nzangh se maaih nyunc zieqv doic, maaih taaih ginx bun doic, yaac aengx maaih hnamv bun doic. Mbuo naaic gaax mbuo ganh, yie nyei doic ih zanc yiem yie nyei maengc naaic gauh camv benx haaix nyungc doic? Kungx benx dongh wuov nyunc duqv doic wuov aqv fai? Aqv fai mbuo maaih doic dongh wuov nyunc duqv mv baac aengx maaih taaih ginx doic? Da'faam nzangh, nyunc duqv doic, taaih ginx doic, hnamv doic. Mbuo maaih naaiv nyungc doic ndongc haaix camv? Mbuo benx doic caux haaix yiemc mienh? Tov Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo yietc zungv souv jiez sin daaih mbuo juangc jienv daux gaux. Tin-dorngh Diex, yie mbuo laengz zingh meih. Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv yie mbuo baamh mienh qiemx zuqc doic. Meih yaac mv zeiz zeix yie mbuo daaih ndoqc ndoqc nyei yiem. Meih hiuv duqv yie mbuo mau haic, mau yiem yie mbuo nyei hnyouv, mau yiem yie mbuo nyei sienx fim, mau yiem yie mbuo nyei lingh wuonh, mau yiem ziex nyungc. Ziouv ganh ceix ziex yiemc doic bun yie mbuo. Da'yietv, meih ceix bun yie mbuo maaih hmuangv doic. Da'nyeic, meih ceix bun yie mbuo maaih cai-doix doic. Da'faam, meih ceix bun yie mbuo maaih muoz-doic, a'nziaauc doic, cien-ceqv, ziex yiemc doic. Yiem yie mbuo nyei hnyouv, yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, yie mbuo haih ginv dorngc doic. Yie mbuo haih benx dorngc doic bun ganh dauh. Yie mbuo haih zuqc doic yuoqc yie mbuo mingh zoux waaic nyei jauv. Maaih qangx yie mbuo benx waaic nyei doic yuoqc ganh dauh caux yie mbuo zoux waaic nyei sic. Yietc zungv jiex daaih nyei buonc, dongh longx nyei yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo haih zoux duqv jiex. Dongh waaic mv benx nyei, tov Zaangc Diex Tin-Hungh guangc yie mbuo nyei zuiz. Lengc jeiv nyei guangc yie ganh nyei zuiz, dongh yie benx mv benx nyei doic bun ganh dauh, dongh haih bun mienh ndiqv zuqc ndorpc, dongh haih bun mienh baamz zuiz dorngc Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh guangc yie nyei zuiz. Yaac tov Tin-Hungh guangc dauh dauh mienh muoz-doic dongh souv jienv naaiv nyei mienh, dongh wuov duqv benx maiv zeiz kuv doic nyei qangx bun ganh dauh wuov, tov Ziouv yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz. Se gorngv ninh mbuo zuqc ninh mbuo nyei doic yuoqc ninh mbuo mingh yangh zoux nyei jauv, haaix nyungc ziqc zuiz Tin-Hungh maiv horpc wuov, tov Ziouv fingv ninh mbuo. Tov Ziouv fingv yie mbuo, bun yie mbuo hiuv duqv benx yie mbuo benx njang nyei dang, yie mbuo benx nzaaih nyei nzauv, yie mbuo oix zuqc benx longx nyei bingv. Yie mbuo mv haih benx doic caux Ziouv yaac benx doic caux baamh gen. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh fingv yie mbuo oc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo cuotv naaiv mingh yaac baengh orn nyei bieqc cuotv lorz nyanc lorz hopv, tengx yie mbuo ging hnyouv taux yie mbuo benx Ziouv nyei kuv doic, Tin-Hungh mv guangc yie mbuo. Laengz zingh meih, dor-ziec meih. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox.